So hwn ydy'r diwrnod mwyaf exciting yn bywyd fi, oce? Maen nhw'n troi fi fyny Z a dwi mewn bunker ail ryfal byd. Lle ydw i heddiw? Ia, dwi ar set Itopia a dwi'n cael mynd tu ôl i'r llen. So, dewch efo fi trio ffeindio'r bunker yma. Wow. Mae'n smart hwnna, Eli ar hwn. Cool. Wow. Helo. Sori nadra, gai paned o de. Mae'n rili oer y munud ti'n cered i mewn. Dwi'n teimlo fel mae yna Z am just jumpio allan a bita fi. Dwi'n ofn. Waw. Allan coelio bod hwn yma. Mae'n spooky. Aled, chdi ydi cynhyrchydd y gyfres yma, so ellai chdi ddisgrifio y cyfres yma mewn 3 gair iddyn ni? 3 gair, oce. Sni'n gweud cyffroes. Neis. Brawychus. Twisty, ydy hwnna'n gair? Ia. Loads of twists. Twisty, ia. Twisty fatha y lleoliad da ni yn heddiw. So da ni yn Pen y Bont. Be sy'n digwydd yma heddiw ta? So heddi ni'n ffilmo golygfeydd, so mae yna griw o gymeriadau newydd yn y gyfres yma. A maen nhw'n dod ar draws rhywle eitha mysterious yn y goedwig. Ac yn, fel cymeriadau chwilfrydig, maen nhw'n mynd mewn i gael look beth sy'n mewn yna. Gennych chi unrhyw exclusives iddyn ni drosodd yn PopT o gwbl? Nath cyfres 2 orffen yn really dwt gyda'r zombies a Zeds i gyd yn cael ei gwella nhw. Ia. Ond mae Zeds nôl. So dyna ddim yn surprise mawr falle. Na, oce. Ond y surprise yw, dyn nhw ddim fel Zeds cyffredin. Maen nhw'n really gyflym, really gryf ac yn gyfer. So dwi yma wan efo'r cast. O'n i jyst eisiau gofyn iddo chi, iawn, so rhwng ydych chi gyd, pa 3 gair fysach chi'n dewis i ddisgrifio y gyfres Itopia? Cwestiwn ma. Iawn. Falle brawychus. Brawychus. Ie. Da ni wedi clywed lot o hynna heddiw. So brawychus. Cyflym. Cyflym. Neis. O beth arall, un gair. Drama. Drama? Lot o drama o fewn yr holl beth. Ie, dwi'n cytuno. Mae'n lot o ddrama mynd ymlaen yma, doedd? Oes. So, o'n i gwatcha chi bore yma yn ffilmio yn fan hyn, actually. So, be oedd yn digwydd yn y golygfa? Oeddech chi'n ffilmio bore yma? Ydych chi'n gallu siarad chydig bach amdano? Bach o spoilers fyna. Bach o spoilers. Un o y golygfa mwyaf, fi'n meddwl. Waw, really? Waw, hwnna Mae'n eitha scary ddo, so Oed. does na ddim amheuaeth am hynna, ia. Ia. Dyna'r oll ni'n gallu dweud. Chi'n gallu dweud ddim. Dwi wedi gweld digon bore yma, do. So, dwi wedi rhoid y gwisg ymlaen. Check me out. Cool, de. A wan, dwi'n mynd i gael colur Z. Dwi'n mor excited. So, boys, barod i gael ei troi fyny Z. Dwi yma yn y gadar colur. Barod i gael y pampro. So terrifying. Wel pawb, dwi wedi cael diwrnod gret ar set Itopia heddiw a dach chi angen cadw llygad allan am y cyfres newydd o Itopia yn dod allan yn fuan iawn. A ti'n gwybod be? Dwi'n teimlo bod fi wedi cael makeover bach.